Khangelani isele pha emanzini nileje libe bomvu andithi benitheni nifuna inyama. Jonga kwathina mbohlala kucambi komunye amakhwembe. Hayi Totosi akwenziwa kanje. Apho mangothi ndimi senyanya senkwenkwe ugonyongo. Kanti sithi xhumana xhuma kwe amaxoxo. Kanti sithi yehlana uyehlana kosele. Ndivo apha. Ndiyazi kuba nganqasha lo mnqayi ngoku fane nambomba lotyiwa nini elasele nodwa ayingowethu inkwenkwe endala kaloku apha elalini nonqambana lo wako wenu yamoyika ndizukuphinda uvule loo mlo ndiza kophula amazinyo walo enduku kocaca isanyonyo senkwenkwe cambalani nani ngoku futhama Totosi mani ndiyaninqasha ngale nduku imisanyonyo apha inkwenkwe ethe ndlundlu malalani makwathi nithathe ingco phaa niyibeka kuleni intloko kuzawuliwa ngoku cambalelani mani ifikile inkwenkwe yengingqi ifikile inkwenkwe endala yasengingqini uTotosi siyaxolisa Totosi fundini xolisa ngantoni bafana bam siyaxolisa Totosi fundini izani nento nizandenzela ntoni xolisa ngantoni bafana bam xolisa ntoni makwathini kumalume wenu welali sakhelela utyolo bentaka fundini Totosi siyacela Totosi ngalento fundini nantsoke ke bantwana bam uTotosi ufikile akaziphinda akazuya ndawo ngoku